Watinda ata mwana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatya nĩũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩvatonyeka silikalĩ sya kaũnti ikaendeea na kũemwa nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kumana na ũkosekanu wa ilovia sya kwĩana kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ kana kũselew'a kwa ilovia isu, na mũno mĩvĩanĩ ya ũiiti na ũĩmi. Ũũ waneenwa nĩ ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ĩtina wa ndambũka sub-kaũntinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũnti ya Masakũ kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ala mamavinyĩĩe. Yumbya nĩwaweta ve na vata wa maseneta ma kaũnti kũĩkĩĩthya nĩmokitĩa kaũnti syoo kũkwata ilovia ũndũ ũmwe na kũatĩĩa kana mĩlati ĩla ĩnenganĩtwe nĩyathũkũmwa. Nĩngwona kana ve syĩndũ syatiiwe katika silikalĩ ĩla nene, na syaĩle ĩtha syatheeie katika silikalĩ sya mũtiũũko, na mũno mũno imwe sya health, o na ingĩ sya ndilikasa. Kwondũ ũu mbesa isu, nũndũ syĩndũ syatiiwe vamwe na mbesa syasyo, nĩenda itheew'e syũke kũũ nthĩ nĩ kana itethye mwene nthĩ. Nao budget ila, mbesa ila inenganawe katika allocation, Senate ĩkũnaa wĩa mũnene mũno kũ make sure kana mbesa ila syanewa counties nĩsyongelangwa, na nĩona kĩwango kĩla kĩũnewa counties iteanĩte. Kwoou nĩenda ũthi kũkitĩa mbesa isu nĩ kana syũke kũu kwitũ, na syathi ma counties onthe vamwe na Masakũ. Ndisyoka ĩngĩ nĩsisye kana mĩradi ĩla syanenganĩwa kana nĩyo yathũkũmwa. Memba wa mbunge ya kaunti ya Ilovi kuma wodinĩ ya Korogosho, Absalom Odhiambo, nĩwatelemya ma MCA ma Ilovi nĩmekũandĩka President makũlĩtye mbunge ĩvunzw'e kethĩwa mathĩna moo maithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. MCA ũũ eweta kana mathĩna Ilovi nĩ maingĩ mũno na wodinĩ syoo kũyĩkalĩka kumana na mathĩna maingĩ ma malelũ, kĩw'ũ, ũiiti mũtweku katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ, na ma MCA maitonyana na ũthũkũmi ũũ mate na mbesa kana kĩnandũ kĩ mwanya kya Ward Fund, nĩkwĩthĩwa kaunti ya Ilovi nĩyĩemetwe nĩ wĩa. Mimi nataka niambie watu wa Kenya kwamba MCA wa taifa la Kenya ni mtu ambaye ako na stress na ni mtu ambaye anaumia zaidi. And I want to appeal to President William Ruto. Sisi kama watu wa Nairobi, ma MCA tunataka tukae na wewe kikao, tuongee na wewe, ujue shida zetu zinatokea wapi na zinaelekea wapi. Because ukiona MCA ambaye anasema anataka kuresign, na yeye mwenyewe ndiye amejitokeza, ni wa MCAs wengi wanaumia, na si Nairobi peke yake. Kenya mzima, ma MCAs wengi wanaumia. Ukiangalia mshahara ya MCA ni duni. MCA ako kwa ground. MCA analipia mtu nyumba. MCA anapeleka mtu hospitali. MCA anapeleka watoto shule. No, we don't have any kitty ya kusurvive hii position. Nataka niseme hivi, devolution iliua kiti ya MCA. Kama ni mtu inafaa apatiwe mshahara mingi, ni MCA ambaye yeye ako kwa ground. So I want to appeal to SRC, muangalie mambo ya mshahara ya ma MCAs. La sivyo, ma MCAs wengi wanaumia na depression hapa nje. And I want to appeal to President William Ruto. Kama hutaingilia hii maneno, hii maneno itaharibika. Kama saa hii, tunaambiwa ati Nairobi City County, ati hakuna mshahara tumelipwa saa hii. Na ukiangalia Sakaja anasema amecollect a lot of money. Tunataka tuulize hii pesa ya Nairobi inaendanga wapi? Each and every day we are collecting money. Watoto hawana bursary. Wamefukuzwa mashule. Mshahara hazijalipwa mpaka sasa hivi, wafanyakazi wanagoma. Wapi hiyo pesa inaenda? Sisi tunashindwa what is going on in this capital city of Nairobi. So we want to urge His Excellency William Ruto, kuja uokoe MCAs. La sivyo, we are ready to resign, hii county ifungwe because hakuna kitu tunafanya. Wacha hii county ifungwe, tu resign sisi wote. Huyo mwenye amejitokeza, hiyo ni example tu. Watu wengi wanaumia because of depression. So nataka niseme, kiti ya MCA lazima ipatiwe nguvu na ipatiwe kiti kama ile CDF ya wabunge yenye wana control. MCA hana kitu ya kucontrol. Ward yangu sasa ikichomeka, nakimbia kwa governor ndiye anisaidie. Ward yangu watu wakifukuzwa shule, nategemea bursary ambaye hazitoki. Those are nonsense, bwana. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ na mũnyao kana National Drought Management Authority, NDMA, nĩyaelesya kana nĩvatonyeka ũkakũsĩwa mbua nini mũno mbee wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte kaũntĩnĩ ya Masakũ na ya Makueni, vala yu wĩtano waumwa kwa mĩvĩa yonthe ya silikalĩ sya kaũntĩ na ila nene syũmbany'e kwĩ tene na kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainanyamaa kumana na ũkũno wa mũnyao ũla ũwetwa ũkĩte. Kwĩanana na ovisa ũla ũngamĩte mũvĩa ũũ kaũntĩnĩ ya Masakũ na Makueni, Mũwandu Alex Alice Mũnyao nĩwaelesya kana kwĩanana na ũtao wa maovisaa ma ũkunĩkĩli wa nzeve kaũntĩ ii ilĩ nĩ kana mbua yĩua kwa ilungu ĩkuvĩ mũno na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũmbanw'a kwĩ tene na kũvanda malĩu ala maĩlĩte na kũtwaĩĩsya mawalany'o angĩ ma kwĩyũmbany'a ĩvinda yĩĩ kũwetwa kana mũnyao nĩwũkĩte. Mbua yĩtha yĩ ya mwai ũmwe, na nĩtũkũ encourage mwene nthĩ ose precaution nĩ kana eyũmbany'e ndakoke kũũmĩa ĩvinda yũkĩte. Na tweewa kana mbua ĩkaua kyumwa kya kelĩ, kya katatũ na kya kana kya mwei wa 11, na mbua ĩkathela kyumwa kya katatũ na kya kana kya December, na kwoou twĩasya mbua yĩua mwai ũmwe. Na kwoou twĩasya atĩĩ, twooka mũvĩa wa kĩw'ũ, nĩkwĩtha kwĩ mbua nini, twĩasya andũ maseũvye, ma collect kĩw'ũ, mũno mũno mowe matangi, maseũvye gutters, matonye kũ collect kĩw'ũ nĩ kana kĩw'ũ kyu kĩmatetheesye ona mbua yathi. O ĩngĩ, kĩw'ũ kĩĩ kya valavala kya lelo, matonye kwosa kĩw'ũ kĩu mavĩtye mĩũndanĩ nĩ kana kĩla meũvanda kĩthe kĩtonya kũng'ithw'a nesa nĩ mbua ĩsu. O ĩngĩ, twooka mũvĩanĩ wa agriculture, twĩasya mwene nthĩ avande mbeũ ĩla ĩtonya kũstahimili mbua nini, na nĩtũkũ discourage mũĩmi kũvanda mũno mbemba na mboso nĩkwĩtha nĩsyendaa mbua mbingĩ, na twĩasya mavande ila tũsyĩtaa drought tolerant crops, ta mũvya, nthoko, ndengũ, nĩ kana wĩthĩe nitonya kũkethwa. O ĩla ĩngĩ nĩtũkwasya kana o mũvĩanĩ ũsu wa agriculture, andũ maatĩĩe ũndũ tũũmatavya nĩ kana wĩthĩe ĩvinda ya ngetha yavika, ũkethĩa mũndũ no aumye lĩu mũũndanĩ. Kĩla kĩngĩ ve ĩno tũũmĩta sunflower. Sunflower nĩ crop nzeo mũno, nũndũ wavanda vandũ vanene, wĩtha ũtonya kumya mauta kuma ngiinĩ ĩsu, na ngii ĩsu yamina kumw'a mauta, kĩla kĩũtiwa nĩ lĩu wa ng'ombe, na no lĩu wa ngũkũ. Kwoou nĩtũkũ encourage farmers mose kĩla tũũma advise nĩ kana matetheke ĩvindanĩ yĩno. Na kwoou nĩtũkũ encourage community kana andũ ma mũnyao, ovisi wa governor, ovisi wa county commissioner, nĩtũkwĩtha tũi monitor situation, na tũkethaa tũna information ĩsu masimũnĩ, ona redionĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla andũ nĩmetha meyũmbanĩtye. Kwoou vena committee yĩtawa County Steering Group, ĩla ĩkyeetwe nĩ governor witũ na county commissioner, na NDMA nĩwe secretary wa committee ĩsu, na members maumĩte kuma different mĩvĩa ta kĩw'ũ, agriculture, water, na kwoou ĩvinda kwa ĩvinda tũkekalaa nthĩ, tũkasisya how is the situation, na tũitonya communicate to the public, nĩ kana wĩthĩe at any given time nĩtwetha twĩ prepared, nĩ kana tũikoke kũ lose andũ kana tũ lose livelihood sitũ, nĩkwĩtha tũyĩ prepared. Silikalĩ nene nĩyaumya wĩtano kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ kũkumbatĩlya mĩtalatala yonthe yĩna kĩeleelo kya kwaĩlya sekta ya mũvĩa wa indo, o na kũtw'ĩka silikalĩ sya kaũntĩ nĩsyĩvũthĩĩtye kũvathĩwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa ĩana kya budget mũvĩanĩ wa indo. Aineena kĩkalonĩ kĩmwe katĩ wa mũvĩa ũũ wa nĩma na ũla wa kũndũ kũla kũmũ, kĩkalo kĩla kyatwaĩwe mũkaawanĩ ũmwe kaũntĩnĩ ya Mombasa, Minista wa nĩma Mutahi Kagwe easya kana mũvĩa wake wĩna kĩeleelo kya kwongela ũkwati wa aĩmi anini vamwe na kwongela lato wa aĩthi. I have repeatedly said, until and unless a farmer is earning more, a pastoralist is earning more, a cattle herder is earning more, until that happens, that is what it is all about. The aggregation of the wealth that is created in a pastoralist's house and that of a small-scale farmer growing tea somewhere, the aggregation of all that income is what results to the income from the livestock or agricultural sector in this country, which is then transformed into 30 to 40% of the national GDP. So when you start from there and when you understand it as basically as that, then you make very different decisions than you would otherwise have made if you didn't think like that. Because if saving a cow for the herder, no, let's not look at it like statistics. You are thinking about a farmer, a cattle herder, somewhere in Isiolo or Meru, who has got five cows, out of which he is going to sell one, or she is going to sell one, and pay school fees for the child. That's what you must see yourself in, in that family, sitting around that little fireplace and discussing how you are going to sell the cow so that you can pay school fees. You must see yourself in that hut, in that house, in that circumstance. If you do not see yourself in that circumstance, then you cannot make the right decisions and you cannot lay the budgetary priorities that you need to. The second thing is that agricultural output and value-adding products is a key part of our agricultural development because, again, if you have got a child at home who is looking for a job, or you have got a nephew who is troubling you every day on the phone, or your neighbor, the son of your neighbor has come to your house with papers, to give you papers to look for a job. If that has happened to you, that is what informs the importance of value adding. Because if you value add, that child, that certificate that you are holding in your briefcase, and you know nothing, and you have no idea what you are going to do with it. You don't know. They have given you the papers. Your neighbor has given you the papers, but you don't know what you are going to do with those papers. Then you understand the value, the importance of value adding in products and agriculture. When we stop the exportation and we want that person who gave you a certificate to work in those processing plants, that's what it means. The government continues to review the legal and regulatory environment to strengthen the agricultural sector's policy environment. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye twende na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana decoder yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi North nĩ kaũntĩnĩ ya Kitui yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa aki sya aka kwa kũĩkĩĩthya nĩmokitana na kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ kwa aka. Kwĩanana na Esther Kanga, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa ikundi yĩĩ, easya kana kĩeleelo kyoo nĩ kũtangĩĩa na kwovosya eĩtu kumana na kũlasimĩthw'a nzaĩko na ũtwae wa tene. Esther nĩwaumbũla kana kuma mambĩĩsya kampeini ii, syĩko sya kũnyamaaw'a kĩmĩvaĩ nĩsyolekete isionĩ ii. Nake Mary Kĩo Wambua, mũka wa seneta wa Kitui, nĩwaweta kana syĩko ta ii nĩsyavĩtiwe nĩ ĩvinda na nĩsyaĩle ũkitana nasyo vate kũleela. We also do projects, construction of projects, maybe sometimes classroom, water tanks, you'll hear them ask for them, you'll hear them ask for kitchen, and many, many other developments. But in Tharaka, we have quite a number of dormitories we constructed, mostly for the sake of the girls, so that they can be able to get a hideout. They can get somewhere where they can go and concentrate in their studies, do their work, and come out as a dignified citizen. Mimi nataka kucongratulate organizers wa hii shughuli ya Kerera ambayo imekuwa ikifanya mambo mara mingi na tumekuwa tukihudhuria kila mwaka wakituinvite. Ni jambo la busara sana na ya muhimu sana katika area hii ambayo ndio imebaki kwa sehemu zile chache sana katika Kenya yetu ambayo imekataa kuacha mambo ya FGM. Na hizo sehemu nataka tuziangalie. Tukiziangalia tutapata ni sehemu kama Pokot, Kuria, na tukiangalia sehemu kama hizo ambazo zimekataa kuachana na FGM, hakuna maendeleo sana huko, sababu wako busy wakifanya FGM, hawazingatii mambo ya masomo. Ninyi mnataka kubaki nyuma, watoto wa shule ndio niulize sana, mnataka kubaki nyuma? Mimi natoka Machakos, na pande ya Machakos, ile jambo lilifanywa, iliachwa kitambo, hata mimi mwenyewe sijafanyiwa hiyo. Na huko maendeleo iko, watu wamesoma, watu ni madaktari. Umesikia nikisema mimi ni director. Huwezi kuwa director ama daktari kama hujasoma. Lazima kwanza usome. Masomo ni jambo la muhimu sana, sababu bila masomo, Kenya ya leo, hakuna mahali unaenda.